උන්වහන්සේගේ සියලුම ශාසනික ජාතික කටයුතු කරගෙන යන්නට උතුම් වූ බුද්ධ ආදී රත්නත්‍රයේ ආශිර්වාදය, දළදා හාමුදුරුවන්ගේ ශ්‍රී මහා බෝධීන් වහන්සේගේ ආශිර්වාදය, මේ දා කර්මයේ තැන්පත් කොට ඇති සියලුම සර්වඥ ධාතුන් වහන්සේලාගේ ආශිර්වාදය උන්වහන්සේට ලැබෙන සියලු කායික නිරෝගී බව, මානසික සතුට, ශක්තිය උන්වහන්සේට ලැබේවා කියලා අපි ප්‍රාර්ථනා කරනවා. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.